Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ паддзахадон хорзӕхтӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты банысан кодтой фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы байгомы фӕндзай азы юбилей. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ уазджытӕ арфӕ ракодтой фыццаг цӕрӕгӕн. Инспекцион азылд Царзы микрорайоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттыл. Аргъӕутты персонажтӕ сывӕллӕттӕн лӕвар кодтой ногазон зӕрдӕйы равг. Горӕт Цхинвалы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд республикӕйы сӕйраг зазбӕлас. Фӕндзай азы сӕххӕст паддзахадон университеты фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы бакондыл. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты райрӕзты хъуыддагмӕ кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕ бахастой стыр хайбавӕрд. Уый нысанӕн президенты барамындмӕ гӕсгӕ къорд ахуыргӕнӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Бӕстондӕрӕй нацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы бакондыл сыххӕст фӕндзай азы. Уый цытӕн абон паддзахадон университеты конференц-залы уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци, кӕцыйы хайад райстой президент Бибылты Анатолий, университеты разамынад ӕмӕ кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕ. Фыццаг раныхас кодта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Тедеты Вадим. Уый ӕрдзырдта кафедрӕйы хъӕздыг историйы фӕдыл. И когда вот с таким багажом вы уже встречаете ваш юбилей, вернее наш юбилей, это наша родная кафедра, вот это радует нас всех. Присутствие на праздновании нашего юбилея самого президента, это тоже говорит о том, что внимание к нам со стороны руководства республики максимальное. Кафедрӕйы юбилейы цытӕн ахуыргӕнджытӕн арфӕ ракодта паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатоли. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, университеты хорз ном айхъуыст республикӕйы ӕддейӕ дардмӕ дӕр, ӕмӕ уый у ахуыргӕнджыты хорз куысты фӕрцы. Не может не радовать, с одной стороны, заинтересованности наших молодых людей в изучении иностранных языков, и с другой стороны, желание и стремление преподавателей как раз научить студентов иностранным языкам. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ кафедрӕйы къорд ахуыргӕнӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр скъолайы сгуыхт кусӕджы ном. Кафедрӕйы къорд ахуыргӕнӕг ӕмӕ кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты республикӕйы сырӕзтыл 25 азы сыхӕсты цытӕн ӕмӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыхӕсты цытӕн майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой ХИПУ-ТВ юбилеймӕ цы фильм бацӕттӕ кодта, уый. Сахуыргӕнджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы ныры рӕстӕджы чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕ ӕмӕ йӕ рауагъдонтӕ. Фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕ гом ӕрцыд 1969 азы. Кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Цыхуырбаты Мирӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ бахъуыд зын уавӕрты кусын, фӕлӕ бафӕрӕзтой. Я вспоминаю особенно 90-е годы. Я вспоминаю, как Людвиг Алексеевич, господи боже мой, без четверти, мы тогда в 8 начинали занятия, без четверти восемь он стоял перед входом в университет и показывал демонстративно на часы. После ночных обстрелов, сидения в подвалах, бессонниц, мы должны были без четверти восемь быть на месте. Уый фӕстӕ зонадон практикон конференцийы куыст адарддӕр кодтой докладтӕй. Тыбылты Эльвира Коцтайы Къусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы социалон объекттӕ арӕзт ӕрцыдысты, уыдон нымӕцы сты Царзы микрорайоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ дӕр. Уыдон арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ, ӕмӕ дзы цӕрынӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Царзы районы ногарӕзт хӕдзӕрттӕ бабӕрӕг кодтой паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуӕг уӕрӕсейаг уазджытӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошин ӕмӕ Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы бӕстӕтимӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтимӕ социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Денис Травин инспекцион азылды рӕстӕджы бӕрӕг кодтой Царзы микрорайоны инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арызт цы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕ ӕрцыдысты, уыдон. Уазджытӕн равдыстой дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ хатӕнон фатертӕ. Бакӕнгӕ куыстӕй баззадысты райгондӕй. Фатертӕй сӕ иуӕй-иутӕ ныридӕгӕн ис цӕрджытӕ. Уыдоны хсӕн Джиоты бинонтӕ дӕр. Хӕдзары хицауӕн арфӕ ракодтой ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Бибылты Анатоли бахатыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовмӕ, цӕмӕй хӕдзары хицауӕн радта ног фатеры дӕгъӕлтӕ. Золотой слиток, золотой запас для будущего себе лично и для семьи. Поэтому поздравляю, вручаю. Живите, чтобы все было у вас хорошо. Инспекцион азылды фӕстӕ президент ӕмӕ Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошин сарӕзтой хатдзӕгтӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕн у социалон объектты арӕзтад, цӕмӕй хуыздӕр кӕна адӕмы цардыуаг. Ацы аз инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцыд ӕнтыстджынӕй. Банысан ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, фидӕн азы дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты ног социалон объекттӕ. Инвестпрограмма заканчивается довольно-таки с хорошим, серьезным результатом по выполнению этой инвестпрограммы. Это абсолютно очевидно. Сегодня мы посетили несколько объектов. Это и детский сад по улице Суворова, это и здание нашего комитета налогового, и, конечно же, вот эти жилые дома многоквартирные. И, конечно же, я не могу не говорить без гордости, наш родильный дом. В новом году одни таких из самых приоритетных и главных объектов – это детский лагерь, это третья школа, это детский садик вот в том районе, где мы сейчас находимся, в районе Царск, как мы его называем. Почему? Потому что здесь еще строится один, будет строиться еще один корпус. То есть такой микрорайон уже у нас здесь получается довольно-таки серьезный. Игорь Кошин банысан кодта, зӕгъгӕ, социалон объекттӕ арӕзт ӕрцыдысты гъӕдджынӕй. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт куыст афтӕ ӕнтыстджынӕй бакӕнын кӕй бантыст, уый фыццаджыдӕр баст у ацы хъуыддагмӕ президент ӕмӕ хицауады сӕрдар лӕмбынӕг хъусдард кӕй здӕхтой, уыимӕ. Мы научились работать, научилась более качественно и более конструктивно, что ли. Да? Вот за счет этой конструктивной работы мы в прошлом году выполнили намеченный план, ну, откорректированный план практически на 100%, 99,9. Вот в этом году в абсолютных цифрах мы освоили на 2/3 финансовых средств больше. Это говорит о чем? Это говорит о том, что и строительный комплекс республики уже готов, и правительство республики уже готово к большим объемам. И это говорит о том, что власть Республики Южная Осетия понимает, что делать, как делать и что, собственно говоря, будет строиться завтра. Фембӕлды ма банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, 2020 азы ногӕй хъӕуы социалон объекттӕ аразын, цӕмӕй республикӕйы цӕрджыты царды уавӕртӕ кӕной хуыздӕрӕй хуыздӕр. Битеты Ирина, Гасситы Арсен, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Абон ма президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхтӕ райстой хицӕн къабӕзты кусджытӕ, кӕцытӕ нӕ республикӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ бахастой стыр хайбавӕрд. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемонийы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ирвӕзынгӕнджытӕ, энергетиктӕ, фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ, музыканттӕ, экономикӕйы, ахуырады, цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады къабазы кусджытӕ, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц республикӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ, паддзахадон хорзӕхтӕ райстой президенты къухӕй. Президент сын ракодта ногазон арфӕ ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, афтӕ ма бузныджы ныхӕстӕ дӕр сӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй. С наступающим Новым годом! Всем доброго здравия, еще больших успехов и в работе, и в жизни семейной. И дай Бог, чтобы вот эта ваша та работа, которая оценивается государством, причем оценивается высоко, дай Бог, чтобы влияла и дальше на развитие нашего государства, на развитие нашего общества. Ӕрӕмбырдуӕвджыты президент схорзӕхджын кодта кады ӕмӕ хъӕбатырдзинады ордентӕй, Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Афтӕ ма хуыздӕр кусджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты кадджын нӕмттӕ. Хорзӕхтӕ чи райста, уыдонӕй иу къорд хорзӕхджын ӕрцыдысты энергетикы, библиотекӕйы кусӕджы ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕджы профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр уагъд цӕуынц министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕты сӕргълӕуджыты хыгъдон пресс-конференцитӕ. Ацы хатт та журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан. Уый ӕрдзырдта азы дӕргъы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Пресс-конференцийы рӕстӕджы уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд паддзахадон арӕны уавӕрмӕ. Бӕлвырддӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан хатдзӕгтӕ сарӕзта ацӕугӕ азӕн ӕмӕ радзырдта ведомствӕйы куысты фӕдыл. Паддзахадон арӕны уавӕры фӕдыл дзургӕйӕ, цыран Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй сӕвӕрдта блокпост, Олег Ширан банысан кодта, зӕгъгӕ, 2000 азӕй фӕстӕмӕ Гуырдзыстон ахӕм къахдзӕф сарӕзта фыццаг хатт. Ацы хъуыддагӕн уӕлӕмхас аххосаг ссис, Гуырдзыстоны хицауад кӕй архайы оппозици ӕмӕ ӕхсӕнады хъуыды бӕстӕйы мидӕггагон актуалон проблемӕтӕй ӕндӕрырдӕм аздахыныл. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет бахауд вазыгджын уавӕры. Иу ӕнӕраст къахдзӕф дӕр гӕнӕн уыд ӕркодтаид хотыхджын ныхмӕлӕудмӕ. Но тем не менее в этой ситуации мы сумели найти асимметричный ответ на угрозу. Под плотным вниманием и руководством президента республики все это было сделано. Юго-осетинские пограничники в рамках разработанной комитетом специальной операции, которая была доложена и утверждена президенту. Как неоднократно заявлял президент Республики Южная Осетия Анатолий Бибилов, решение данного вопроса лежит исключительно в плоскости дипломатов и политиков, и дипломатических и политических усилий. Однако тактическая победа наших пограничников обеспечила юго-осетинских дипломатов необходимым инструментарием и аргументами в обсуждении путей выхода из кризиса. Ӕддагполитикон фарсты фӕдыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, уыдон комкоммӕ дӕр баст сты нӕ республикӕйы национ интерестимӕ, йе хсӕнадӕмон барадон статусимӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны политикон системӕйы дарддӕры райрӕзты процесстимӕ. Олег Ширан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕддагон политикӕйы сӕйраг тӕссагдзинад уӕддӕр у Гуырдзыстон ӕмӕ ма ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнады иу хайы кӕй нӕ фӕнды Хуссар Ирыстоны суверенитет ӕмӕ хӕдбардзинад банымайын. Из этого истекает отказ официального Тбилиси подписывать с нами договор о неприменении силы или угрозе применения. В ситуации отсутствия юридически обязывающего документа, соответственно, Грузия продолжает формировать очаги напряженности, в том числе на наших границах, которые наносят ущерб как Южной Осетии, так и нашему главному стратегическому союзнику Российской Федерации. Грузинскими спецструктурами в настоящее время реализуются различные гибридные стратегии в целях создания предпосылок по изменению госстроя и попыток аннексии части нашей территории. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстон дарддӕр дӕр у нӕ республикӕйӕн террористон тӕссагдзинад кӕцӕй цӕуы, ахӕм бӕстӕ. Ахӕм фактортӕй сӕ иу рахуыдта сириаг лигъдонты, кӕцытӕ цӕрынц Гуырдзыстоны. Се хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ сты Сириаг Арабаг Республикӕйы сӕргълӕууӕг Башар Асады ныхмӕ ӕмӕ хӕцыдысты оппозицион тыхты рӕнхъыты. В Панкисском ущелье Грузии накапливаются и фиксируется наличие последователей радикального ислама. Также можно отметить, как один из факторов, это деятельность так называемого грузинского национального легиона, боевики которого принимают участие в действиях на Донбассе. Возвращаясь на территорию Грузии, они участвуют в деятельности как оппозиции, не скрывают своего враждебного отношения к Южной Осетии и к Российской Федерации и могут, конечно, быть использованы различными силами для дестабилизации обстановки. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕнгом ӕмгуыст кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕимӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕй бирӕтӕ сты Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕ. Кусджытӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны куыстытӕ рацӕуынц Уӕрӕсейы паддзахадон ӕдасдзинады органты. Кобостагондӕ Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Нӕ сӕйраг горӕты абон цытджын ӕгъдауӕй байгом республикӕйы сӕйраг зазбӕлас. Бӕрӕгбон рауад цымыдисон. Зазбӕласы цурмӕ чи ӕрбацыд, уыдон райстой стыр ӕхцондзинад. Ног азы цытӕн президент Бибылты Анатолий арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ репортаж. Рӕсугъд хъӕлдзӕг аив республикӕйы сӕйраг горӕты цытджын ӕгъдауӕй байгом бӕстӕ сӕйраг назбӕлас. Цымыдисон ногазон мадзалмӕ бакӕсынмӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Ногазон персонажтӕ арӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ногазон зӕрдӕйы равг балӕвар кӕной. Сабиты хъӕлдзӕг худт ӕмӕ амондджын цӕсгӕмттӕн кӕсгӕ, зӕгъӕн ис, ацы хъуыддаг сӕ къухы ӕфтгӕ дӕр кӕй бакодта. Сӕйраг назбӕлас бакӕнынмӕ традицимӕ гӕсгӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Ацы хъуыддаг сывӕллӕттӕн ӕцӕгӕйдӕр ссис хорз лӕвар. Алчидӕр сӕ архайдта ӕввахсдӕр ӕмбацӕуын ӕмӕ йемӕ ныфс исыныл. Приехал Дед Мороз вместе с нами дальше будет хорошо, все на елке наши. Молодец, молодец. Здравствуйте, гости, здравствуйте, ребята. Видеть всех вас снова я безумно рада. В этот праздник я пришла опять. Прекрасная и снежная зимушка. Президент сывӕллӕттӕн ракодта ногазон арфӕ. Дорогие родители, несмотря на то, что у нас солнечная погода, все равно настроение Нового года не убывает, а прирастает. Мы все ждем, когда настанет 31 января, и когда мы все, каждый в своем доме, встретим новый 2020 год. Я уверен, что для всех детей, которые собрались здесь, для всех детей Республики Южная Осетия, 2020 год будет счастливым и радостным годом. Я уверен, что наши дети будут слушаться своих родителей, учиться хорошо, слушаться своих учителей, и они у нас будут самые умные, самые здоровые, самые жизнерадостные дети в мире. С Новым годом! С новым 2020 годом! Ура! Мадзалы организатортӕ сывӕллӕттӕн ныфс цы сюрпризӕй бавӕрдтой, уый фӕцыд алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр. Миты бӕсты сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийыл ӕппӕрстой рӕсугъд ногазон ӕрттиваг ӕндӕхтӕ. А теперь еще раз на раз, два, три, снег, Поздравляю всех с Новым годом! Алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон у абон елкӕмӕ ӕрбацыдыстӕм. С Новым годом вас! Нӕнизӕй ӕмӕ нӕмастӕ ссарут! Бӕрӕгбон рауад ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг. Ныр ӕдӕрсгӕ зӕгъӕн ис, нӕ горӕт ӕцӕгӕйдӕр цӕттӕ кӕй у ногазыл сӕмбӕлынмӕ. Уӕдӕ куыд уынут, афтӕмӕй сӕйраг ногазон бӕласы баконд рауад тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон. Сывӕллӕттӕ дзы райстой стыр ӕхцондзинад, ӕгӕрыстӕмӕй сӕ сӕ хӕдзӕрттӕм ацӕуын дӕр нал фӕнды. Абон Мадзаралы фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн концерт Хуссар Ирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджыты хайадистӕй. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Кусаты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны телеуынынады егъау проект «Кафт». Райсом телеканал Ир-ы уагъд цӕудзӕн ӕрдӕгфинал. Жюри уӕнгты хъӕуы финалисттӕ равзарын, кӕцытӕ тох кӕндзысты проекты сӕйраг приз 100 000 сом рамбулыныл. Проект уадзын райдыдтой ног телеуынынадон сезоны райдианы. Ацы рӕстӕджы йӕ хайадисджытӕ систы 100-ӕй фылдӕр курдиатджын кафӕджы. Уыдонӕй алчидӕр архайдта ирон хореографийы рӕсугъддзинад ӕмӕ тых равдисыныл. Бацӕттӕгонд ӕрцыдысты бирӕ аив номыртӕ. Фӕлӕ финалы цыппӕрӕм хаймӕ рахизын сӕ бон ссис ӕрмӕстдӕр хуыздӕр кафджытӕн. Уыдон райсом тох кӕндзысты финалмӕ рахизыныл, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн сабаты. Уый телерадиокомпани Ир-ы ӕвдыст цӕудзӕн комкоммӕ эфиры. Райсом та уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон ӕрдӕгфинал, кӕцы райдайдзӕн изӕры 9 сахатыл. Ныр ӕрдӕгфиналы хайад исынц 80 адӕймагы ӕмӕ 80 адӕймагӕй ӕрдӕг хизы финалмӕ. Иуылдӕр сты хорз, ныр ӕрдӕгфиналмӕ чи ахызти ӕмӕ чи хайад исчи, уыдон иуылдӕр сты тынг хорз, ӕвӕццӕгӕн тӕрхонгӕнджытӕн тынг зын уыдзӕнис ӕвзарынмӕ ӕмӕ Ныр та нӕ традицион рубрикӕ «Бӕллицты фонтан». Акци ис йӕ тӕмӕны. Сывӕллӕтты бӕллицтӕ сӕххӕст уыдзысты ӕви нӕ, уый баст у сымахӕй алкӕимӕ дӕр. Бӕллицты фӕдыл фыстӕджытӕ фыст ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ ауагътой фонтаны. Саразын ма цы хъӕуы, уый телеуынадмӕ ӕрбацӕуын, нау ӕрцахсын ӕмӕ иу сывӕллоны бӕллиц уӕддӕр сӕххӕст кӕнын. Сывӕллӕтты бӕллицтӕ сӕххӕст кӕныны нысанӕн абон телеуынынадмӕ ӕрбацыдысты парламенты депутаттӕ, Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг, Цхинвалы районы администрацийы ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕ. Уыдон се ппӕт дӕр наутӕ ӕрцахстой бӕллицты фонтаны ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, сывӕллӕтты бӕллицтӕ кӕй сӕххӕст кӕндзысты, уымӕй. Информацион рӕгъ дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ацы аз ӕнтысын уыд нӕ республикӕйы ӕвзонг гимнасткӕтӕн. Уыдон цалдӕр хатты хайад райстой республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг ерыстӕ ӕмӕ иу ӕрыздӕхтысты уӕлахизимӕ. Знон та сын спортивон галуан «Олимп»-ы уагъд ӕрцыд хыгъдон ерыстӕ. Сӕ фӕстиуджыты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы репортаж. Ӕрвылазон бӕрӕгбонон турнир Ног аз Олимп-ы ӕрӕмбырд кодта 70-ы бӕрц гимнасткӕйы. Ерыстӕ систы ацы азы бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ саразыны хуызӕн ӕмӕ сты, куыст цӕй фӕдыл цыд, уый ӕвдисӕг. Ацӕугӕ аз ӕнтыстджын уыд аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийӕн. Нӕ спортсменкӕтӕ хайад райстой ахӕм ӕппӕтуӕрӕсеон турнирты, куыд Олимпийские надежды, Алые паруса, Хрустальная туфелька, Северная Венеция. Ерыстӕ се ппӕт дӕр Хуссар Ирыстоны равдыстой аккагӕй, систы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Мы даже не все можем принять приглашения, которые у нас есть. Но если мы выезжаем куда-нибудь, то мы показываем очень неплохие результаты в последнее время. Это нас тоже радует. И спасибо большое нашему президенту, который нас финансово поддерживает. И благодаря этому мы можем выезжать на соревнования. Ерысты хатдзӕгтӕ, стӕй ма Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны иумӕйаг спортивон квалификацимӕ гӕсгӕ нормативтӕ ӕмӕ домӕнтӕ чи сӕххӕст кодта, уыцы гимнасткӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты спортивон разрядтӕ. В художественной гимнастике у нас теперь уже работает много тренеров молодых. И очень приятно то, что в этом году дети выполнили нормативы разрядов спортивных. В этом году наши гимнастки уже вот по эстетической гимнастике они выполнили норму первого взрослого разряда. Хочется отметить, что есть команда еще 8-10 лет, они первый юношеский разряд выполнили. И есть уже команда, которая выездная. Вот первый раз они поехали в Краснодар, заняли там очень хорошее, достойное второе место, и они третий юношеский разряд тоже выполнили. Хыгъдон ерысты сӕ арӕхстдзинад равдыстой аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы спортсментӕ алыхуызон кары. Спортивон разрядтӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыцы гимнасткӕтӕ ныр архайдзысты хистӕр кары категорийы. Уыдон сӕххӕст кодтой вазыгджын программӕтӕ. Гимнасткӕты архайдӕн аргъ кодта профессионалон жюри. Турниры сӕйраг тӕрхонгӕнӕгӕй ныр ӕртыккаг хатт ӕрхуыдтой ӕппӕтуӕрӕсеон категорийы тӕрхонгӕнӕг Инна Никитинайы. Уый стыр аргъ скодта ерысты хайадисджыты цӕттӕдзинады ӕмвӕзадӕн. Дети растут, они тренируются. У вас здесь очень хорошие условия для того, чтобы все это росло, развивалось, и вы уже вышли на уровень всероссийской гимнастики. То есть вы выезжаете, уже выступаете, занимаете где-то хорошие места, поэтому в недалеком будущем освоите все предметы, и будет отлично. Турнир Ног аз Олимп-ы фӕцис уӕлахиздзауты ӕмӕ призерты схорзӕхджын кӕнынӕй. Уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ дипломтӕ. Тедеты Роза, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы сгуыхт тренер Кӕсойты Сократы номыл гом чемпионат самбойӕ. Хайад дзы райстой Уӕрӕсейы Федерацийы алы къуымтӕй, уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты Хуссар Ирыстоны спортивон кад хъахъхъӕдтой Дзауы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Джиоты Дмитрийӕн бантыст сыгъзӕрин майдан рамбулын. Тренер Хъоцыты Тамерланы хъомылгӕнинаг архайдта 81 килограммы категорийы. Ныр та базонгӕ ут 26 декабры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 градус, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Дзауы районы ивгӕ асӕст, бонӕй 9 градус, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕ асӕст, бонӕй 5 градус, ӕхсӕвы 2 градус уазал. Ленингоры районы ивгӕ асӕст, бонӕй 11 градус, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр ивгӕ асӕст, бонӕй 10 градус ӕмӕ ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.